Цалынмӕ йӕ цымӕ куыд кӕнгӕ у, мӕнӕ диссаг. Афтӕ йӕ бакӕнынц, афтӕ йӕ ӕрбаппарынц. Ох, цымӕ цӕмӕн хауы ай дӕр, уф. Аха, уӕдӕ Дзерассӕ, цыдӕртӕ ӕрхъуыды кодтай мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? Алинӕ, ма мӕ хъыгдар нӕ уыныс цыдӕртӕ кусын, уый? Цы кусыс, уый ма куы бамбарин, кӕдӕм цӕттӕ кӕныс дӕхи, нӕ бамбӕрстон. Уӕвгӕ йӕ цымӕ ды кӕцӕй зоныс, студентты уалдзӕг ныртӕккӕ кӕй цӕуы, уый цӕгӕй дӕр? Хуызӕй кӕцӕй зондзынӕн, цӕгӕй дӕр, уый мӕ цӕсты кӕронӕй дӕр никуы федтон студентты уалдзӕг. Дзерассӕ, фӕлӕ ма кафт куы кӕндзынӕ уымӕ? О, нӕ йӕ уыныс? Цавӕр кафт? Индиаг кафт. Индиаг. Фӕлӕ ма индиаг зын кафт у, фӕлтау ирон национ кафт акодтаис. Нӕ, ӕндӕраз кафт дӕн, ирон кафт дӕр ныр та зын индиаг кафт акӕнон. Стӕй ирон ӕвзагмӕ индиаг ӕвзаг индоевропейаг ӕвзӕгтӕм хауынц, уый нӕ зыдтай? Мӕнӕ куыд ӕркастӕ лӕмбынӕг. Лӕмбынӕг хабӕрттӕм ӕркастӕ, Дзерассӕ. Стӕй цы уый зоныс, фидаугӕ дыл скӕндзӕн, се нгӕстӕ дӕ саулагъз, рӕсугъд чызг. Ӕцӕгӕй дӕр афтӕ у. Цыма ӕрмӕстдӕр ӕз дӕн ахӕм уыйау, нӕ? Ӕз дӕр дӕн се нгӕстӕ, Дзерассӕ, ма мӕнӕн дӕр равдисдзынӕ. О, куыннӕ, Алинӕ. Ацахуырдзыстӕм ныртӕккӕ мах. Цы уый зоныс, ныртӕккӕ нӕм ис уазӕг. Мӕнӕ студентты уалдзӕджы чи архайдта, уый. Уымӕ уал бакӕсӕм, мах бацархайӕм, нӕ? Ацахуыр дӕ кӕнон. Ӕмӕ куыд кӕнгӕ у, равдис ма. Дзерассӕ нӕ уазӕг йӕ уды ӕнкъарӕнты раргом кодта. Нӕма фӕци. Нӕ уазӕг йӕ уды ӕнкъарӕнты раргом кодта. Тынг рӕсугъд уыдис. Фӕцыдис. Зоныс ӕй, ацы номинаци цавӕр уыд, уый? Куыд нӕ йӕ зонын, Алинӕ? Оригиналон жанр. Пантомима, зӕгъгӕ, никуы фехъуыстай? Фехъуыстон. Уыди та Хъуысаты Чермен. Ныртӕккӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, йемӕ аныхас кӕндзыстӕм. Фӕлӕ ма нӕм ис уазджытӕ. Студентон уалдзӕджы чи архайдта ӕмӕ сом, семӕ базонгӕ уӕм, нӕ? Сом? Фӕлӕ уал, Алинӕ, цымыдисаг дӕм нӕ кӕсы, цавӕртӕ ма дзы уыдис? Ӕрцӕттӕ кодта ӕрмӕгомӕ. Куыннӕ уӕд, Алинӕ. Ӕркӕсӕм, куыд дӕ ферох и? Ныртӕккӕ йӕ фенӕм. Студент канд сессийӕ сессимӕ нӕ цӕры, фӕлӕ ма иу уалдзӕгӕй иннӕмӕ. Цӕмӕ, зӕгъгӕ, куы бафӕрсат, уӕд та уымӕн, ӕмӕ Ирыстоны уӕлдӕр скъолаты ӕмӕ техникумты хсӕн райдайы хъазуатон сфӕлдыстадон ерыс. Фӕсивӕд сӕхи взарын райдайынц кафынӕй, зарынӕй ӕмӕ театралон аивадӕй. Студентон уалдзӕг афтӕ хуыйны ӕрыгӕтты уарзондӕр конкурс. Йӕ архайджытӕн ацы ӕркаст ерыс дӕр нал у, фӕлӕ хъӕлдзӕг бӕрӕгбон. Ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы хаймӕ куы бахӕццӕ вӕййынц, уӕд кӕрӕдзиуыл иу бинонты хуызӕн сӕнувыд вӕййынц. Уӕдӕ студентон уалдзӕгмӕ сӕхи рагацау фӕцӕттӕ кӕнынц канд архайджытӕ нӕ, фӕлӕ ма залы чи фӕбады, уыдон дӕр. Кӕс-ма, чидӕр фӕраздӕримӕ индиаг кафт акодта. Ницы кӕны, ӕз дӕр куы сахуыр уон, уӕд мӕ гӕсгӕ хуыздӕр дӕр ма акафдзынӕн. Цы уый зоныс, раргом дын кӕнон цыдӕр. Ныртӕккӕ дын йӕ сусӕгдзинӕдтӕ радзурдзӕн, индиаг кафт чи кодта, уыцы чызг у нӕ уазӕг, абон Сидахъаты Марианнӕ. Дӕ бон хорз. Ӕмӕ ма нӕм ис иу уазӕг ноджыдӕр. Хӕмыхъоты Алан. Ӕмӕ ма федтат, мӕнӕ ныртӕккӕ йӕ Кӕмдӕр цыма уыдтам, Ныртӕккӕ мӕнӕ сценӕйы федтам Хъуысаты Чермен. Уӕ бон хорз. Уӕ бон хорз. Ӕрӕджы куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй студентон уалдзӕг кӕронбӕттӕн уыд. Ныртӕккӕ цӕудзыстут Уӕрӕсемӕ, нӕ? Сымах дӕр цӕудзыстут ӕви нӕ? Нырма не сбӕрӕг и уыцы хъуыддаг? Сбӕрӕг и. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уын и мӕнӕ фӕци студентон уалдзӕг, ӕвӕццӕгӕн уӕхи цӕттӕ кодтат, уый тынг цыдӕр ахсджиаг хъуыддаг вӕййы студенттӕн. Ныр цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ ӕрбацыдыстут абон? Сценӕмӕ рахизын уый тынг диссаджы хабар вӕййы алыхатт дӕр. Дӕсӕм хатт хизыс ӕви ссӕдзӕм хатт алыхатт дӕр зал куы хъусай, мадӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуы, уӕд тынг фӕцин кӕны зӕрдӕ. Ӕмӕ дзы ӕппӕтӕй зындӕр та цы вӕййы? Мӕнӕ сценӕмӕ рахизын ӕви цӕттӕ кӕнын? Сценӕмӕ рахизын, мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ Согуйӕн чи архайдта, Согуйы ном номыл чи уыди, уӕд уыдон бирӕтӕ кафгӕ кодтой иу 10 азӕй фылдӕр. Мӕ уӕддӕр бацӕттӕ кӕнын тынг ӕнцон уыди разӕгъгӕй, фӕлӕ сценӕмӕ рахизыны сценӕмӕ рахизынмӕ тынг зын уыди. Ӕмӕ цавӕр хъуыдытимӕ хъуамӕ рахиза архайӕг, цӕмӕй йӕ куыд фӕнды, афтӕ ацӕуа? Фыццаджыдӕр адӕймаг рахизы фӕуӕлахизонмӕ. Мӕ ууыл хъуыды кӕныс, ома хъуамӕ фӕуӕлахиз уон. Цӕмӕй фӕуӕлахиз уон, уымӕн та хъуамӕ бавдисон Арӕхстдзинад. Иуӕй-иутӕ та афтӕ зӕгъынц, уӕлахиздзинад уый бӕрц ахсджиаг нӕу, сӕйрагдӕр мӕнӕ мӕхи равдисон, бацархайон. Куыд хъуыды кӕныс ды, Чермен? Сценӕмӕ рахизын уый зын нӕу. Зын репетицитӕ зын сты. Сценӕмӕ куы рахызтай, уӕд уже рахызтӕ, адӕм дӕм кӕсынц. Мӕ дӕ бон цы у? Уый ӕвдисыс, нӕ? Ды цӕмӕ равзӕрстай ахӕм номинацийы архайын? Актерон дӕсныйадыл ахуыр кӕныс? На, медицинон О, ма дын чи ххуыс кодта, цӕмӕй дӕхи бацӕттӕ кӕнай? Мӕхӕдӕг. Дӕхӕдӕг. Дӕхи тыхтӕ ӕмӕ дӕхӕдӕг, нӕ? Сымахӕн дӕр исчи ӕххуыс кодта, цӕмӕй цӕттӕ кӕнат? Мӕнӕн ӕххуыс кодта мӕ кафджыты къорды разамонӕг Плиты Альбинӕ, стыр бузныг ын зӕгъын. Рахызтӕн индиаг кафтимӕ, уый тыххӕй мӕ ӕвӕццӕгӕн бирӕтау гыццылӕй фӕстӕмӕ индиаг кӕфтытӕм бирӕ кастысты. Дӕуау Зирас. Ма сахуыр уыдзынӕн, кӕсгӕ ма? Сахуыр дӕ кӕндзынӕн. Уый федтай, мӕхицӕн ахуыргӕнӕг дӕр уӕд ссардтон. Ома сразы дӕн индиаг кафтыл, бафӕндыди мӕ тынг уыцы культурӕмӕ, уыцы рӕсугъддзинад равдисын адӕмӕн мӕ ныфсмӕ и, адӕмы зӕрдӕтӕм кӕй бахӕццӕ ис. Ӕмӕ дын дзы ӕппӕты цымыдисагдӕр дӕм цы кӕсы? Йӕхи кой куыд кӕны? Индиаг кафты мӕм ӕппӕт цымыдисагдӕр кӕсынц. Ӕнӕдзыхы ныхасӕй зӕгъӕн ис, мӕ дуне цыдӕртӕ радзурынц. Мӕ мӕхи куы цӕттӕ кодтон, уын ахсджиаг уыди, цы зарӕгыл кафын, уый базонын. Ома ратӕлмац кодтон, цӕмӕй цы ныхӕсты дзырд цыдысты, уыдон адӕммӕ раст равдисон мӕ кафты уылты, ӕмӕ уый ахсджиаг уыдис. Мӕ ды уый зоныс, Дзерассӕ, афтӕ зонын, кӕцӕйдӕр ӕй федтон, ома индиаг кафты алы къухайст дӕр цыдӕр нысан кӕны. Херсӕ ды бӕлвырд кодтай, зӕгъӕм, цыдӕр ныхӕстӕ сты, ви куыд бакӕсӕн сӕ ис, исчи индиаг сӕ куы фена адӕймаг, уыцы бакӕсдзӕн? Хо, хо, уый уыдис мӕ фӕнд. Мӕ кафты уыдис дзырд ууыл, ӕмӕ чызг рацыди базары рӕзты, кӕм уый кӕнынц браслеттӕ, малодисӕгтӕ. Йӕ браслет ахауди, цыдӕр лӕппу йӕм фӕкасти, радта йын ӕй, ӕмӕ иумӕ кафын райдыдтой. Уый циндзинады кафт уыдис. Кӕрӕдзи бауарзтой кӕрон. О, да. Индиаг кино. Индиаг киноты наумӕй нӕ фидауы. Бауарзынц кӕрӕдзи, нӕ? Ой, уыди ахсджиаг. Мӕ фӕндыди, цӕмӕй адӕм бамбарой, цы кафын, уый мӕ алы къухы амынд дӕр цыдӕр нысан кодта. Мӕнӕ рекламӕ куы рхӕццӕ уа, уӕд сӕ мӕнӕ Зирашен ӕмӕ мӕнӕн дӕр иу гыццыл равдисдзынӕ, мах ахуыр кӕндзыстӕм. Студентон уалдзӕг, студентты кӕрӕдзиуыл бӕтты, зӕгъӕм, ӕмбӕлттӕ уын дзы фӕзынынц? О, да. Вӕййы цыдӕр ерысдзинад вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр Рацӕуыс мӕ, ӕркӕсыс, блин, мӕнӕй цыдӕр диссаг кафт уыди, цыдӕр рӕсугъд кафт уыди. Мӕ бацӕуыс мӕ дзурын байдайыс, стӕй кӕрӕдзимӕ базонгӕ вӕййыс. Мӕ уый тынг ӕхсызгон вӕййы раззӕгъгӕй. Уӕддӕр дӕм ерысдзинад и, фӕлӕ уӕддӕр ӕмбӕлттӕ, ног ӕмбӕлттӕ дӕр, ног зонджытӕ дӕр фӕзынынц. Кӕрӕдзийы исты ногдзинӕдтӕ райсут уӕхицӕн, зӕгъӕм, мӕнӕ ацы архайӕгӕн цыдӕр цымыдисаг уыдис йӕ номер дӕр, стӕй хуыздӕр ын уайы мӕнӕй. Ӕз мӕхиуыл ацархайдзынӕн ӕмӕ хуыздӕр мын куыд рауайа, афтӕ. Вӕййы куыннӕ мӕнӕ ӕз Согуйы ахуыр кӕнын аивӕдты факультеты. Мӕ ӕз ӕй нӕ зыдтон, афтӕ дӕр ӕмбӕлы, зӕгъгӕ. Стӕй мӕ ныфс дӕр растӕргӕ нӕ бахастаин. Фӕлӕ йӕ та бакастон ӕмӕ цыдӕртӕ мӕхицӕн райстон. Ӕвӕццӕгӕн ӕвзардзынӕн иннӕ аз. Сау куы зӕгъа. Чермен куыд загъта, афтӕмӕй фыццаджыдӕр ууыл бӕллыди, уымӕ бӕллыди, цӕмӕй фыццаг бынат райса, уӕлахиз суа. Герой тынг разӕнгард кӕны сымах. Чермены куыд бамбӕрстон? Уымӕ бӕллыдтӕн. Афтӕ дӕр сӕйрагдӕр. Афтӕ нӕ рацыдтӕн мӕ цы дзы рауади, уый рауади. Уый разӕнгард кӕны, цӕмӕй мӕнӕ фыццаг бынатмӕ дарддӕр иннӕ аз дӕр. Ды кӕцы аз архайыс, фыццаг аз ӕви? Дыккаг. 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 Мадӕйер иннӕ аз дӕр уой разӕнгард кӕндзӕн, зӕгъӕм, та Иннӕ аз уже кӕронмӕ хӕццӕ имӕ. Ацы аз фӕвӕййы сахуыр, нӕ? О. Иннӕ аз. Иннӕ аз. Ӕвӕццӕгӕн Ӕвӕццӕгӕн рӕстӕг нӕ уыдзӕни, фӕлӕ Рӕстӕг нӕ уыдзӕн? Ӕппӕты хъӕлдзӕгдӕр цы вӕййы, цы вӕййы студентты уалдзӕджы? Ӕппӕты хъӕлдзӕгдӕр. Ви цымыдисагдӕр, зӕгъӕм дзы уӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы цӕуы уыцы хабар? Ӕппӕты Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц репетициты рӕстӕджытӕ, уый тыххӕй мӕ фӕсивӕд ратымбыл вӕййы, уӕддӕр иу иннӕмӕн фӕамоны, уым нӕ фӕхъуыды кӕнынц, ууыл цӕмӕй чидӕр фӕраздӕр уа. Сӕ кӕрӕдзийӕн феххуыс кӕнынц, мой мӕнӕн тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Уый фӕрцы бирӕ зонгӕтӕ куыд фӕзынди, уже лӕппутӕ куыд загътой. Уарзон цӕстӕй кӕсынц. Нӕ кӕсынц ахӕм знаджы цӕстӕй, фӕлӕ архайынц, цӕмӕй кӕд гӕнӕн ис, уӕд истӕмӕй баххуыс кӕной. Гъер уыйбӕрц рӕстӕг репетицитӕ дӕр кӕнут. Ницы цауыл ӕрцыди, зӕгъӕм, ӕнӕнхъӕлӕджы чидӕр цыдӕр ферох кодта. Афтӕ арӕх вӕййы. Вӕййы, куы нӕ вӕййы афтӕ дӕр, фӕлӕ мӕнӕ раздӕр куыд загътам, знаджы цӕстӕй нӕ кӕсӕм кӕрӕдзимӕ, фӕлӕ вӕййы афтӕ мӕнӕ межвуз куы вӕййы, уӕд исчи ӕрбауади мӕ зӕгъы, мӕнӕ нӕ лӕппу ай ферох кодта, ай-ай-ай, мӕ феххуыс кӕнынц кӕрӕдзийӕн, нӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ мӕнӕ Ӕмӕ нӕ ферох кодта, мӕнӕ нӕ ратдзӕн, цӕмӕй фӕхӕрд уа. Нӕ вӕййы афтӕ. Кӕрӕдзимӕ ӕххуыс кӕнынц алкӕддӕр, бацӕуынц, репетици дӕр феххуыс кӕнынц кӕрӕдзимӕ алкӕддӕр, алчидӕр кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕны. Ӕмӕ уӕм афтӕ нӕ кӕсы, ӕмӕ кӕрӕдзийӕн кӕй ӕххуыс кӕнут, уый ахады уӕ уӕлахиздзинадыл? Зӕгъ, мӕнӕн баххуыс кодтай ӕмӕ фылдӕр тыхтӕ дӕм фӕзынд, цӕмӕй фӕзынди, о. Вӕййы куыннӕ. Уылдӕр фӕхъуыды кӕнут, нӕ? Ер цӕмӕй мӕнӕ бафиппайӕд, цавӕр номыр хъӕуы ацы аз кӕнут, кафын хъӕуы, зарын хъӕуы, афтӕ дарддӕр. Чи уын феххуыс кӕны, уӕхӕдӕг ӕй сбӕлвырд кӕнут, ӕви ахуыргӕнджытӕ исчи, ӕви хистӕр, зӕгъӕм, хистӕр студенттӕй уӕм исчи фӕкӕсы? Мӕхицӕй зӕгъдзынӕн, ӕз дыккаг аз хайад исын студентский вискӕй ӕмӕ кастӕн, чи сӕ кафыди, цымыдис мӕм касти. Фӕлӕ индиаг кафт равзӕрстон, уый тыххӕй мӕ куыддӕр мӕ зӕрдӕ уымӕ бӕллыдис. Мӕ куыд ӕй загътон уже, Альбинӕ мӕм фӕкастис, мӕ уый фӕстӕ равдыстон мӕ кафт. Сымах та лӕппутӕ? Ну, фарӕ ӕз нӕ архайдтон. Ма Согул хъӕбӕр рӕсугъд кафт ниввардта, ма хъӕбӕр рӕсугъд чидӕр рауадӕй, Уӕрӕсемӕ дӕр рандӕнцӕ. Ма ӕ чанс ба адтӕй уотӕ ма гъӕуама уомӕй лӕгъуздӕр нӕ, фал хуӕздӕр ести саразӕн. Ма мин фӕндуй устур арфӕ ракӕнун Гуларти Родионӕн, уой туххӕн ма Зонӕм ӕй, нӕ? Саламтӕ дӕттӕм. Разамонӕги ку адтӕй Хонсар Иристони паддзахадон ансамбле, уӕд скодта постановка «Алантӕ», зӕгъгӕ. Ма еу идейӕй мах дӕр чидӕртӕ райстан, ракурдтан барӕ, ма ин равардта ечи барӕ, цӕмӕй чидӕртӕ си райсӕн. Е идейӕ ин райстан, ма еутӕ скодтан ечи кафт. Фал нӕ раст зӕгъгӕй нӕ фӕндадтӕй ести дима уже цӕттӕ номермӕ нӕхе хатун, фал кудӕй зӕгъон, тематикӕмӕ дӕр хӕстӕг адтӕй. Поэзия победы нӕ адтӕй тематикӕ, мах дӕр уой ӕвдистан нӕ фидӕлтӕ, нӕ рагфидӕлтӕ хӕстмӕ ку цудӕнцӕ, ечи постановки ечи идея адтӕй. Ӕнӕ бафӕрсгӕ мӕ ӕвӕццӕгӕн нӕй, ер мӕхӕдӕг дӕр нырма ахуыр кӕнын, фӕлӕ сымах дӕр бафӕрсон, цы цӕуы фылдӕр уӕ зӕрдӕмӕ студентон царды, мӕнӕ у хъӕлдзӕгдӕр цы кӕсы? Студенческий весна фылдӕр нечи фӕуы. Ахуыр кӕнын ӕппындӕр нӕ уарзут? Ну, паратӕй алидзӕм Вӕййы, ну, мӕнӕн иу хатт ӕрмӕ зӕгъдзӕн аивӕдты факультети ахур кӕнун ма мӕнӕн дессаги цардӕй разӕгъгӕ ес лекцити нӕ фӕббадун, алли бон дӕр мӕмӕ фӕууй ести практики занятитӕ ма театр, театри дӕр архайӕн, ма, естественно, е ӕндӕр хабар ӕй. Лекций бадун зин ӕй, Фал алли бон ба ести нӕуӕг ку зонай ма именно ма дӕхуӕдӕг ку взарай, уӕд е ӕндӕр хабар ӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй ахур кӕнун, фал уӕддӕр студвесна е ӕндӕр атмосферӕй. Дӕ факультетти кедӕрти хӕццӕ базонгӕ ӕрбацудтӕ базонгӕ дӕ, фал студвеснай ба ӕнӕгъӕнӕ университети хӕццӕ базонгӕ ма дин хъӕбӕр ӕхцон фӕууй. Сымахмӕ дӕр афтӕ кӕсы? Ахуыр дӕр ӕмӕ аивады аивад дӕр хорз у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алы адӕймаг дӕр йӕ царды хъуамӕ ууыл архайа, цӕмӕй йӕ царды уа ӕрмӕст ахӕм хъуыдытӕ, ахӕм хабӕрттӕ, кӕцытӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, кӕцытӕ йӕм хӕссынц амонд, циндзинад. Уый махӕн уый у ахуырад дӕр, аивад дӕр. Ды фыццаг дыккаг аз архайыс? Фыццаг. Фыццаг та дыккаг аз. Дыккаг аз. Ер ацы аз дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй Алан уыди уӕ тематикӕ хӕстон поэзи, зӕгъгӕ, нӕ? Мӕнӕ дыккаг аз чи архайынц, уыдон исты ӕндӕрхуызон, зӕгъӕм, уддзӕф дзы уыди, кӕннод мӕнӕ ахадындзинад ацы аз студентон уалдзӕгмӕ? Зӕгъӕм, фылдӕр уыди уацмыстӕ хӕстон тематикӕимӕ баст. О, о, бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дзы уыдис, хӕстимӕ баст ӕмдзӕвгӕтӕ, постановкӕтӕ дӕр фӕфылдӕр сты уыцы темӕйыл баст. Мӕ зӕгъӕн ис, о, фӕфылдӕр сты ацы аз. Кӕддӕр тематикӕ нӕ вӕййы, кӕддӕр вӕййы дӕнцӕгӕн Италия. Абон та хӕстон Уый тынг рӕсугъд аз уыдис, мӕмӕ гӕсгӕ. Алинӕ, ауадзӕм уӕдӕ нӕ ауадзӕм студентты уӕдӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ тагъд кӕныс, цӕмӕй бакусӕм, бацархайай. Куыннӕ, Алинӕ. Хорз, дӕ бузныг. Сымахӕн бузныг. Бузныг, абон кӕй ӕрбацыдыстут, бирӕ ма уын бантысӕд. Рекламӕмӕ бакӕсын. Рахизӕм уӕдӕ. Алинӕ, дарддӕр эфир дӕхӕдӕг амон. Мӕн не вдӕлы ныртӕккӕ мӕ докладмӕ кӕй кӕнын хъӕуы, ма мӕ рох дӕр куы фӕци. Фӕлӕ ма уый та ма цавӕр доклад у? Иунӕгӕй ма кӕдӕм уарзыс? Фӕлӕ, фӕлӕ цы уый зоныс, ӕз дын тӕригъӕд кӕнын, никуы уарзтон доклад фыссын, ахӕм куыстытӕ. Фӕлтау цӕхӕрадоны ӕрувдзынӕн, кӕртытӕ амӕрздзынӕн, хӕдзары куыстытӕ акӕндзынӕн. Ӕз змӕлын уарзын, змӕлын. Нӕ, ӕз та уӕдӕ фылдӕр уарзын ахъуыды кӕнын, активон куыстӕй тагъд сфӕлмӕцын. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дыууӕ хъуыддаджы дӕр иухуызон хъӕугӕ сты. Куыд дӕм кӕсы? Куыннӕ ма, Дзерассӕ, фӕуадз уал дӕ доклад, курын дӕ. Ныртӕккӕ дӕ базонгӕ кӕндзынӕн, уыцы хъуыддаджы дын чи баххуыс кӕндзӕн, уыдонимӕ, уыцы чызгимӕ. Сӕйрагдӕр афтӕ зӕгъдзынӕн, нӕ? Ныртӕккӕ ма кӕс, ис нӕм уазджытӕ, мӕнӕ ахӕм бадынц. Уыдон та сты Сиукъаты Спартак, Цидаты Азӕмӕт ӕмӕ Гобозты Агуындӕ. Мӕнӕ дӕм Агуындӕ фӕкӕсид. Агуындӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн де ххуысмӕ уӕдӕ. Наукон куыстытӕ фӕкӕны. Зӕгъут ма, мӕнӕ мах афтӕ кӕрӕдзиуыл фестӕм, ныртӕккӕ фӕхыл уыдзыстӕм. Цы у сӕйрагдӕр, куыд уӕм кӕсы? Зӕгъӕм, наукӕйы архайын ӕви мӕнӕ ӕз куыд уарзын змӕлын фылдӕр, мӕнӕ ахӕм активон цардӕй цӕрын. Дыууӕтӕ дӕр хъӕуынц. Федтай, куыд загътой. Ӕмӕ гъер, зӕгъӕм, дӕуӕн Агуындӕ зын вӕййы фылдӕр, зӕгъӕм, исты ды фылдӕр фысгӕ фӕкӕныс докладтӕ мӕ наукон куыстытӕ кӕныс мӕ зын дын вӕййы, зӕгъӕм, рацӕуынмӕ фылдӕр бакусын. Хъуыды кӕнын нӕ, фӕлӕ кусын фылдӕр, уый зындӕр. Зын мын нӕ вӕййы, уымӕн мӕ лӕппутӕ куыд загътой, афтӕмӕй дыууӕ куысты дӕр тынг пайдайаг сты ӕмӕ сты сӕйраг. Агуындӕ, наукон куыст кӕныс ӕмӕ мӕнӕ бафӕрсгӕ нӕй, дӕ куыстыты дӕм ӕппӕты уарзондӕр кӕцы кӕсы, стӕй дӕм ӕппӕты цымыдисагдӕр кӕцы кӕсы? Наукон куыстытӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, Джусойты Нафийы роман кӕцы раиртӕстон «Проблема чести и достоинства», зӕгъгӕ, уый уымӕн ӕмӕ йыл кӕрӕй-кӕронмӕ мӕхӕдӕг бакуыстон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баххуыс мын кодтой, фӕлӕ иннӕ уацхъуыдтыл куы ахъуыды кӕнӕм ӕмӕ сыл афтӕ нӕ цӕст куы ахӕссӕм, уӕд фылдӕр уым фылдӕр ӕххуыс уыди мӕ хистӕртӕй. Фӕлӕ ам та фылдӕр мӕхи куыст ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый мын зынаргъдӕр у ӕмӕ фылдӕр фылдӕрыл бакуыстон. Ахуырмӕ куы цыдтӕ, уӕд хъуыды кодтай, зӕгъын, наукӕмӕ цавӕр ӕвӕрӕн бахӕсдзынӕн ӕви ахӕм хъуыдытӕ дӕм нӕма уыди? Куыдӕй зӕгъон, растдӕр Цард йӕхи амыдта йӕхӕдӕг? Цард йӕхи гӕнӕнимӕ амыдта, фӕлӕ факультетмӕ тынг нӕнхъӕлӕджы бахаудтӕн, нӕдӕр мӕ фӕндыди. Фӕлӕ стӕй ацахуыр кодтон, бакастӕн, мӕ бамбӕрстон, ацы факультетмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы нӕ бахаудтӕн ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ бахаудтӕн уый дӕр. Стӕй уыцы адӕм цӕуыл ахуыр кӕнынц, уый пайдайаг у. Ӕрмӕст ахуыры мидӕг нӕ, фӕлӕ ӕрвылбоны царды дӕр. Лӕппутӕ, сымах та радзурут ма, сымах фидӕны чи уыдзыстут? Базонгӕ ма нӕ кӕнут уӕ дӕсныйӕдтимӕ. Электриктӕ. Ӕрзӕткъахӕг. Ӕмӕ уӕхӕдӕг равзӕрстат ахӕм дӕсныйӕдтӕ? О, да. Сфӕнд кодтат уӕхӕдӕг бацӕуынмӕ ахуыр кӕнын? Ӕмӕ уӕ ахуырады уӕм ӕппӕты зындӕр цы кӕсы? Нормально бамбӕрстай. Ахуыр кӕнын дам зын у. Зын у ахуыр кӕнын. Цы уый зоныс, Дзерассӕ, ӕз сын мӕнӕ ӕрфарст ӕрцӕттӕ кодтон. Ӕма? Иу гыццыл цӕмӕй фылдӕр мӕхимӕ ныхас дӕр кӕнон. Ныртӕккӕ мӕнӕ фарстытӕ лӕвӕр дӕтдзынӕн ӕмӕ сымах та дзуапп раттут, цымӕ чи куыд хъуыды кӕны. Нӕ, мах та хатдзӕгтӕ кӕндзыстӕм. Уӕдӕ куыннӕ, ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ уӕдӕ фӕлладуадзӕн рӕстӕг куы уа, уӕд цавӕр? Фӕлладуадзӕн рӕстӕг цы фӕкусут? Ныхъхъуыды кодтой. Хӕдзары. Фынӕй. Ды та? Мӕнӕн дӕр фыццаджы фынӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ дыууӕ куысты чи кусы, стӕй ма ахуыр дӕр чи кӕны, уый мын сӕйрагдӕр дзӕбӕх бафынӕй кӕнын у. Мах загътам, алыхуызон дзуаппытӕ уын уыдзысты. Ды та? Ӕз мӕ фӕллад фосимӕ суадзын. Уый та куыд, ома фосмӕ фӕзилыс, нӕ? Хъӕуы сӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? О, хъӕуы сӕр. Дарддӕр. Хер, зӕгъӕм, сымахӕн царды се ппӕтӕй цымыдисагдӕр архайд цавӕр у, цы фӕкусут? Парижы зӕгъон фыццаг. Уӕдӕ, ӕмӕ? Уымӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр фыссын. Уымӕн ӕмӕ наукон куыстӕй уӕлдай ӕз фыссын мӕхӕдӕг ӕмӕ фӕнды, мӕн фӕнды, куыд фыссӕг рӕзын. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй рӕзай, уый тыххӕй дӕхиуыл хъуамӕ кусай. Сымах та? Спартак. Ныхасы ба. Бон изӕрмӕ сахардон орбитӕмӕ. Изӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ. Фос сахардон. Ис ма хӕды дӕр хӕдӕуӕн дӕр цӕттӕ куыст. Куыст ӕви ӕмбӕлттимӕ тезгъо кӕнын? Цы равзариккат сымах? Дыууӕтӕ дӕр. Дыууӕтӕ дӕр? О, ды нӕ ӕмбӕлттӕй дӕр нӕй, нӕ куыстӕй дӕр нӕй. Хинӕй дзаг стут, та? Разы дӕн семӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ Спартак ӕппындӕр нӕ уарзы ахуыр кӕнын, ӕрмӕстдӕр улӕфын ӕмӕ ӕмбӕлттимӕ тезгъо кӕнын. Не точно. Зӕгъут ма, гьер ныртӕккӕ цымӕ студентты цард куыд у? Мӕнӕ, зӕгъӕм, дыууӕтӕ дӕр афтӕ кӕнут, мӕ мӕнӕ куы рцӕуы экзаменты рӕстӕг, уӕд мӕнӕ иу-иу хатт цыдӕр фыстытӕ вӕййы. Гьер, зӕгъӕм, наукон кусӕгӕн ахӕм, цӕмӕй иу цӕстӕй йӕм бакӕса, уый цавӕр фысты? Мӕнӕ шпаргалкӕтӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Вӕййы сымахмӕ дӕр? Никуы сӕ федтон. Мӕ ныртӕккӕ студенттӕн цавӕр шпаргалкӕтӕ вӕййынц? Раздӕр уыдысты, чи-иу гӕххӕттыл фыста, чи-иу къухыл фыста, ныртӕккӕ та. Телефонтӕ. Мӕ бауадзынц телефонтимӕ. Телефон бӕстуӕттӕ просто рынки гӕххӕттӕ. Арӕх спайда кӕныс ма Истытӕ ӕрхъуыды кӕнӕм афтӕ. Ӕмӕ цы, раргом ма цы кӕ? Нӕ. Ахуыргӕнджытӕ сӕ хъул кӕндзысты, куы сӕ феной, уӕд нӕ? Ныр сӕ цы дӕсныйадыл ахуыр кӕнут, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй ды дарддӕр кӕндзынӕ наукон куыст, нӕ? Афтӕ. Фылдӕр мӕ мӕхиуыл бакусын фӕнды. Фӕстаг рӕстӕджы наукон куыстӕй ме ргом куыддӕр аздӕхтон. Фӕнды ма мӕ бакусын цыдӕртӕ, фӕлӕ фылдӕр мӕ фӕнды, куыд загътон, афтӕмӕй фыссӕджы куыст кӕнын. Фыссын фӕнды. Сымах та лӕппутӕ дарддӕр хъуыды кӕнут ма ацы дӕсныйадыл ӕрлӕууат, дӕсныйӕдтыл? О, да. Азӕмӕт, зонын ӕй, ӕмӕ арӕх сымах, сымах арвитынц Норильскмӕ, Сыбырмӕ кусынмӕ, нӕ нал та практикӕмӕ. Фӕндид дӕ ацӕуын ӕви уыдтӕ? Нӕма уыдтӕн, уырдӕм ӕрмӕстдӕр исынц ӕстдӕс азы кӕуыл сыххӕсти, ахӕмтӕ. Мӕ мыл куы сыххӕст уа 18 азы, уӕд хъавын, фӕнды мӕ, фӕнд кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн ӕй Алинӕ бамбӕрстай, дзӕгъӕлы нӕ бафарстон. Ис нӕм ахӕм ӕрмӕг, Норильскы цы ирӕттӕ ис, уыдон нын салӕмттӕ дӕттынц, ӕмӕ йӕ фенӕм. Ӕртӕ инсӕнзей размӕ Кымый куы фӕдтӕн, еу дӕр бацудтӕн ардӕмӕ Норильскмӕ, мӕхе уодӕй ардӕмӕ косун Норильский никель. Берӕ рӕстӕг рацудӕй, фал нур дӕр ма сӕумӕй ку райгъал ун, уӕд мӕ зӕрдӕ ивазуй кустмӕ. Фал цийфӕнди хуарз кӕд ӕй ӕма уӕддӕр райгурӕн бӕстӕ ба адгиндӕр ӕй. Ӕма нӕ Иристон рӕсугъд уӕд, салӕмттӕ дӕттун. Норильскмӕ ӕрцыдтӕн 2015 азы ӕмӕ дзы абоны бонмӕ бакуыстон тынг хорз адӕмимӕ. Архайын Норильскы энергоремонты энергетикӕйы уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Мӕ куысты ӕрмӕг мӕ мӕ куысты уавӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, уый тыххӕй мӕ дзы алы бон дӕр базонын бирӕ ног хабӕрттӕ ӕмӕ бирӕ зонындзинӕдтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр тынг ӕнкъард кӕнын мӕ райгуырӕн бӕстӕйыл, Ирыстоныл. 2005 азы рацыдтӕн нӕ гыццыл уарзон зӕххӕй Ирыстонӕй ардӕм кусынмӕ. Абоны онг дӕр кусын ам, транспортный переделы кусын. Фарон нӕм куыста немӕ иумӕ фыдӕбон кодтам 60 студентимӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ сӕхи равдыстой хорзӕрдыгӕй. Мӕ се ппӕт сӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Норильскы тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ куыст, мӕ зӕрдӕ дзы райы. Кӕд йӕ кӕмӕн йӕ къух амоны, кӕй фӕнды, уый кӕдфӕнды дӕр размӕ цӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Нӕ гыццыл Ирыстонӕн мӕ зӕгъын фӕнды салӕмттӕ раттын. Норильскы кусын 11 азы Норильскники ремонты производственный департаменты. Ис мын дзы ӕмгӕрттӕ, ис мын дзы хӕлӕрттӕ. Куыд куысты мидӕг, афтӕ царды мидӕг дӕр ӕфсымӕрты цард кӕнӕм, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм, ӕххуысы къух бадарӕм. Нӕ гыццыл Ирыстонмӕ дӕр нӕ зӕрдӕ бӕргӕ райы, бӕргӕ хсайы, фӕлӕ уал царды къӕпхӕнты сындӕггай хизӕм. Ӕмӕ уын ардыгӕй стыр салам дӕттӕм не ппӕтӕй дӕр. Нӕ царды мбалимӕ ӕрцыдыстӕм ацы уазал Норильскмӕ нӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Нӕ куыст нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстон уарзын тынг бирӕ, уый тыххӕй ӕмӕ у мӕ райгуырӕн бӕстӕ. 2008 азы каст фӕдӕн ГМИ, архитектурно-строительный факультет. Мӕнӕ уже афӕдзы бӕрц Норильскы кусын, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ам кусын ремонтно-строительный тресты. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ куыст бирӕ хуымӕтӕг объектытӕ ам амайӕм, промышленный объектытӕ. Ис дзы хорз уавӕртӕ карьерӕ скӕнынмӕ дӕр. Ис дзы бирӕ хорз адӕм, ирон фӕсивӕд, кӕцытӕ дӕр балц уӕвгӕйӕ кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууынц ӕфсымӕртау ӕмӕ кӕддӕриддӕр удӕн ӕнцондӕр вӕййы. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райгуырӕн бӕстӕйыл ӕнкъард кӕнӕм, нӕ райгуырӕн бынӕттыл. 2020 азы ссыдтӕн Сыбырмӕ, город Норильск. Еудӕр ма абон бонмӕ кусын ремонтно-строительный тресты. Мӕ дзы ницӕмӕй рахъаст кӕндзӕн. Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕ гыццыл райгуырӕн бӕстыл мысын, мӕ уын стыр салӕмттӕ дӕттын. Ӕхсӕз азы кусын Норильскы. Ацы горӕтмӕ мӕ арвыста мӕ кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Олег ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъӕм, кусгӕ кӕнын ӕрзӕткъахӕн Октябрьский. Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, фадат ис хорз карьерӕ скӕнын. Ирыстонмӕ арфӕтӕ рвитын, мӕ райгуырӕн бӕстӕ алы бон мысын. Ӕртӕ азы кусын Норильскы ремонтно-строительный тресты. Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Зын у, фӕлӕ дзӕбӕх адӕмимӕ кусын ма мын тынг ӕххуыс кӕнынц. Афӕдз мӕрдӕг кусын Норникелы, Норильск никелы ремонт. Норильсчы ис дунейы хорз фадӕттӕ кусынмӕ, архайынмӕ, куыст къубалмӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Стыр салӕмттӕ дӕттын мӕ гыццыл Ирыстонӕн. Дзӕбӕх мын у. Кусын ремонтон-монтажон сӕрмагонд треск Норильск энергоремонты. Мӕ куысты бындур уый мидӕг ис, ӕмӕ ремонт кӕнӕм электрон-техникон гӕрзтӕ. Фӕнды мӕ раттын сӕрмагондӕй стыр салӕмттӕ мӕ гыццыл Ирыстонмӕ. Уӕлахиз у кӕддӕриддӕр мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Стыр бузныг зӕгъӕм. Афтӕ ӕхсызгон мын уыди. Мах дӕр ын салӕмттӕ дӕттӕм ацы студийӕ раст Норильскмӕ. Лӕппутӕ, сымах дӕр гӕнӕн ис мӕ тагъд рӕстӕджы афтӕ салӕмттӕ махмӕ ӕрвитат. О, да, обязательно. Фӕнды уӕ уӕдӕ, нӕ? Цӕгӕйдӕр уӕ фӕнды? Куыннӕ фӕнды. Студентон уалдзӕджы сымах дӕр архайдтаиккат, нӕ? О. Чи архайдта сымахӕй? Махӕй ничи. А, ома уӕ ахуырад? На студенттӕ. Ага, Ӕмӕ уӕ никуы фӕндыди бацархайын? Фӕндыди, фӕлӕ куыддӕр рауади мӕ нӕ бахаудтӕн. Ацы аз ныманы? Иннӕ аз та куыд? Иннӕ аз уын куыд бантыса, уый уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Агуындӕ Ӕз архайдтон, раджы кӕддӕр уыди. Нырма фыццаг ӕви дыккаг курс уыдтӕн, ныр магистратурӕйы ахуыр кӕнынмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раджы уыди. Мадам, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уыди уӕд радзырмамӕ? Мӕгъа, куыдӕй зӕгъон, фыццаг тыхст, стӕй цыдӕрхуызон ӕнкъард, стӕй, стӕй фӕхъӕлдзӕгдӕр дӕн. Афтӕ. Алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ нӕ зӕгъӕн ис. Раст зӕгъгӕ. Махӕн ма ахсджиаг уый у, ӕмӕ ӕрӕджы мӕнӕ федтам, ныртӕккӕ равдисдзыстӕм уӕ ахуыргӕнӕг, паддзахадон университеты ахуыргӕнӕг радтой, схорзӕхджын ӕй кодтон сӕрмагонд ӕфсӕддон операци орденӕй. Мӕ нын тынг ахсджиаг уыди уыцы хъуыддаг, уый тыххӕй ма ацы аз цы студентон уалдзӕг цӕуы, уый у патриотон тематикӕйыл, нӕ? Уый та уӕлдай мӕнӕ Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ ахуырад ахуыргӕнӕг нӕу, фӕлӕ эты кусӕг, отделы кусӕг у. Сбӕлвырдӕй кӕндзыстӕм махӕй бынтон афтӕ хорз нӕ зыдта. Саламттӕ йын дӕттӕм мах ардыгӕй Милдзыхты Лаурӕйӕн. Зӕгъут ма, хер, мӕнӕ уыцы хорзӕхтӕ, стӕй мӕнӕ, зӕгъӕм, студентон уалдзӕгы куы архайы, тынг ахсджиаг сты студентӕн, цӕмӕй разӕнгард кӕна раздӕр мӕнӕ йӕ ахуырады дӕр цыдӕр къӕпхӕнтӕм хиза, стӕй дарддӕры царды дӕр. Куыд уӕм кӕсы? Сты? Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг пайдайаг сты, цӕмӕ уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр студент уыны, цы аразы ӕмӕ уыцы куыстӕн кӕй ис аккаг аргъ кӕй кӕнынц, стӕй цавӕрдӕр фӕстиуджытӕ кӕй хӕссы йӕ фӕдыл. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, пайдайаг у. Спартак, ды та куыд хъуыды кӕныс? Уыди дын фӕццӕгӕн ӕмӕ исты ахуыр рӕстӕг. Зӕгъӕм дын ахуыргӕнӕг мӕнӕ хорз ныхас дӕр, фӕлмӕн ныхас куы зӕгъа, уый ахады дӕ ахуырыл? Ну, вода. Куыд? Куыд о? Куыд? Зӕрдӕ, зӕрдӕ борухс вӕййы цыдӕр хуызӕн. Ахуыр кӕнын дӕм ӕрцӕуы, нӕ? О, да. Ино хосӕй уже сразу. Охор дӕр, олшы дӕр уже зӕрдӕ борухс вӕййы цыдӕр хуызӕн. Ӕмӕ фылдӕр цы фӕфӕнды, тагъддӕр ацӕуын, цӕмӕй мӕнӕ тагъддӕр нӕхимӕ куы бафтин, науӕд та фылдӕр фӕбадат парӕты, зӕгъӕм, мӕнӕ не мбӕлттимӕ, кӕимӕ ахуыр кӕнын, уыдонимӕ аныхас кӕнон. Ну, иры мохмӕ сыппӕрӕм поромӕ куы фӕбадон, уӕд ну, рагмӕ фӕвӕййынц поротӕ под вечер. Ну, фылдӕр уже сохур уӕм, ну, фылдӕр ӕмбӕлттимӕ уым, кӕм ну, журго кӕджа кӕм шы, фылдӕр рӕстӕг дохтыртӕ хофта, охоры мидӕг. Ну, хӕзӕрмӕ та ныл фӕфӕнд уже. Ну и там куыд кӕсы, тынг ахсджиаг у ахуыр рӕстӕг куыд бакусдзынӕ, уый, стӕй дарддӕры фӕндагы. Дӕхиуыл куыд бакусдзынӕ, ома? Дӕхиуыл куы бакусай, ӕнцондӕр уыдзӕн. Ахсджиаг хъуыддаг у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ студенттӕ худӕджы цӕстӕй фӕкӕсынц ахуырмӕ, ӕмӕ уый раст нӕу. Мӕнӕ ӕз куыд кастӕн, афтӕмӕй. Ныр наукон иртасӕн куыстӕй йӕ райсон, ома ахуыр нӕ кодтой картотекӕтӕ аразын, литературӕ фыссын, куыд хъуамӕ уа, цы хуызы уа. Мӕ фыст хол ссардзынӕн. Фӕлӕ Ныр та йӕ ӕмбарын, афойнадыл сӕ куы ныффыстаин ӕмӕ сӕ афойнадыл куы спайда кодтаин уыцы уынаффӕтӕй, зӕгъгӕ, уӕд мӕнӕн абон ӕнцондӕр уыдаид. Цыдӕр мӕ ӕрхъуыди, цыдӕр фарст иртасын ӕмӕ мӕ картотекӕ бакодтон, федтон ӕй, кӕмӕй хъӕуы ссарын, цы у, цы кӕнын хъӕуы. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хемон нӕ зӕрдӕ зӕгъы, алцыдӕр афойнадыл куыд кӕнат, уӕ ахуыр рӕстӕгӕй пайда куыд кӕнат ӕмӕ дарддӕры фӕндагон уын ӕххуыс куыд кӕна уыцы ахуыр. Бузныг. Бузныг, бузныг. Бузныг, абон кӕй ӕрбацыдыстут. Цы зӕгъыс уыды, Алина? Дӕхӕдӕг ӕй зӕгъ ӕмӕ. Рекламӕмӕ уӕдӕ рахизӕм мах та. Рауай ма рауай, сау рӕсугъд, рауай. Дзерассӕ, зарын зоныс? О. Кафын та? Куыннӕ. О, хӕст ма зӕгъ, фӕндырӕй цӕгъдын дӕр зоныс. Зонын. Ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр ма хорз кӕсын. Кӕм дӕ бахъуыдысты ӕмдзӕвгӕтӕ, кафын, зарын, фӕндырӕй? Къухты нал Мама афтӕ кӕсы, ӕмӕ адӕймаг цас фылдӕр зона, уыйбӕрц хуыздӕр. Чи йӕ зоны, царды мӕ фылдӕр цы бахъӕудзӕн, уый. Уымӕй дӕр раст. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ студийы уазджытӕ дӕр афтӕ хъуыды кӕнынц. Ӕмӕ сын сӕхи бафӕрсӕм, уӕд Аринӕ Бафӕрсӕм. Рацӕут ма мӕнӕ нӕ разы ӕрбадут, нӕ зынаргъ уазджытӕ. Уӕ бон хорз. Уӕ бон хорз. Ныртӕккӕ зонгӕ кӕндзыстӕм. Мӕнӕ ма кӕс, ӕрбахаст, ӕрбад дӕ хорзӕхӕй. Тӕккӕ сафӕрсдзыстӕм бӕлвырддӕр, нӕ? Нӕ студийы уазджытӕ та сты Цомартаты Хетӕг, Уалыты Илона ӕмӕ Наниты Мадинӕ. Уӕ бон хорз иу хатт дӕр ма. Тынг ӕхсызгон нын у. Цыдӕр нӕм ӕрбахастат. Хетӕг афтид къухӕй не рбацыд. Радзур ма, цы рбахастай, уый. Цы нын балӕвар кодта нӕ фыццаг бынатӕн, уый. Фыццаг бынатӕн. Сымах архайдтат ныртӕккӕ фендзыстӕм цавӕр номинаци уын уыдис махӕн? Театралон. Театралон. Ӕмӕ цӕмӕ равзӕрстат ахӕм номинаци? Нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ Чабӕханы... Чабӕхан Басиева. Ӕмӕ ды уыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы сурӕт скодтай, ды? Нӕ. Нӕ. Цавӕр сурӕт скодтай ды? Нӕ, мӕхӕдӕг уыдтӕн Чабӕхан, фӕлӕ бӕргӕ та кодта ӕндӕр адӕймаг. Ома, уый кой кӕн, мӕ дӕхӕдӕг ома ахъазта Чабӕ. Мӕ дын зын нӕ уыди ахӕм сурӕт Нӕ. Ну, куы мӕм фӕдзырдтой ӕмӕ мын куы загътой, мӕнӕ афтӕ ахӕм роль нӕм уыдзӕнис, уӕд фӕхъуыды кодтон, зӕгъын, зын мӕм кӕст. Фӕлӕ фыццаг репетици нӕм куы уыди, уӕд зӕгъын, нӕ, тынг ӕнцон уыди. Рауайдзӕн. Мӕхӕдӕг ӕй куы бамбӕрстон, уӕд зӕгъын, нӕ, мӕн у. Зӕгъут-ма, фылдӕр кӕй руаджы рауайы сымахмӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ цы номыр ӕрцӕттӕ кодтат, уый ахуыргӕнӕджы руаджы ӕви студенты руаджы? Ахуыргӕнӕджы гӕсгӕ. Ахуыргӕнӕг. Цӕмӕ уым кӕсы афтӕ? Афтӕ сабырӕй мӕнӕ Алцӕмӕй дӕр ныххуыс кодта Алцӕмӕй тынг ныххуыс кодта ӕмӕ-иу ӕм афтӕ хъуыстам ӕнцондӕр нӕм кастис. Фӕлӕуу ма, ӕз Мадинӕй дӕр афӕрсон. Мадинӕ, ды та мӕнӕ номинаци мӕ цал мӕгуыр дӕхӕдӕг ма зӕгъ, цавӕр номинаци архайдтай ды? Адӕмон кафт ӕмӕ ирон кафт. Адӕмон кафт дыууӕ номинацийы уӕлахиздзау дӕ. Кӕс-ма, куыд дӕ кӕна ацы чызг. Мах конкурсмӕ бацӕттӕ кодтам цыппар кафты алы номинацитӕм. Номинаци «Адӕмон кафт». Ды дӕр мӕнӕ Зирашийау цавӕр диссаг. Номинаци «Адӕмон кафт» мах равдыстам абхазаг кафт. Кафыдыстӕм ӕй дыууӕйӕ ӕмӕ Райстам фыццаг бынат. Ӕмӕ цымӕ цӕмӕн равзӕрстат абхазаг кафт? Раст зӕгъгӕ, ӕз дӕр ӕй тынг бирӕ уарзын. Адӕмон кӕфтытӕ ӕз уарзын, тынг уарзын. Ома дын сӕ культурӕ хӕстӕгдӕр у? О. Номинацийы ирон кафт мах равдыстам тынг рӕсугъд чызджыты кафт. Уый дӕр райста фыццаг бынат. Дарддӕр. Фыццаг бынӕттӕй сӕхи байдзаг кодтой. Иууылдӕр сӕ куыд дзуры. Зӕгъ-ма мын, ер Уӕрӕсемӕ сымах цӕудзыстут? Ӕви нырма не сбӕлвырд Нырма нӕ зонӕм. Нырма нӕ зонут, нӕ? Уыцы хъуыддӕгтӕ фӕстӕдӕр сбӕлвырд вӕййынц, нӕ? Чи цӕуы Уӕрӕсемӕ, уый. Гер сымах дарддӕры фӕндаг, зӕгъӕм, исчи уӕ равзардзӕн аивады фӕндаг, ууыл хъуыды кӕны? Нырма нӕ хъуыды кодтам. Нӕ хъуыды кодтат. Ӕмӕ уын куыд кӕсы, сценӕмӕ рацӕуыны разӕй хъуамӕ цавӕр хъуыдытӕ уа архайӕгмӕ? Ӕппындӕр ницы хъуыды. Ӕппындӕр. Ӕппындӕр. Цӕуыл фӕхъуыды кӕнут уӕддӕр мӕнӕ сценӕйы размӕ рацӕуынмӕ? Ды ницӕуыл хъуыды кӕныс? Ды дӕр? Тыхсгӕ дӕр нӕ кодтат мӕ тӕрсгӕ, тыхсгӕ нал таси ныртӕккӕ адӕмы. Сабыр уыдыстӕм. Иууылдӕр сабыр, иууылдӕр. Ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтат, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уым уыдис сценӕмӕ? Нӕ, растдӕр ӕвӕццӕгӕн уыдзӕнис, цӕуыл кӕрӕдзимӕ куыд уыдыстут? Дзӕбӕх. Дзӕбӕх. Айразмӕ нӕм, сымахӕй размӕ, ома нӕм уыди уазджытӕ, ӕмӕ уыдон дӕр афтӕ фарстам. Мӕнӕ студентон уалдзӕг куы рцӕуы, уӕд ӕм алчидӕр фенхъӕлмӕ кӕсы. Студенттӕ иумӕ фӕбӕллынц рӕвдздӕр ӕмӕ уым бацархайынмӕ алкӕй дӕр фӕфӕнды. Гъер, зӕгъӕм, уыдон афтӕ загътой, ӕмӕ сын ахӕм фадат дӕр вӕййы, цӕмӕй канд аивады фӕрцы нӕ сӕхи равдисой, фӕлӕ ма кӕрӕдзимӕ базонгӕ уой, сӕхицӕн ӕмбӕлттӕ скӕной. Сымахӕн дӕр афтӕ рауайы, кӕрӕдзимӕ уарзон цӕстӕй кӕсынц уыдон. Мах нӕ фылдӕр зонгӕ уыдыстӕм. Уый размӕ дӕр нӕ? Уый размӕ дӕр. Нӕ, уыдис нӕм ног адӕм, уыдонимӕ дӕр тынг баиу стӕм, фӕлӕ нӕ фылдӕримӕ уже уыдыстӕм зонгӕ. Фыццаг аз архайут студентон уалдзӕджы? Ызо. Мах та нӕ. Ызо. Уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕу бафӕрсдзынӕн. Цавӕр, кӕцы галуаны фылдӕр фӕцыдис дӕ зӕрдӕмӕ архайын? Ацы азы. Ацы азы, нӕ? Алинӕ, куыд зӕгъыс? Цы ӕмӕ цы? Ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕджы кой та кӕныс, нӕ? Куыннӕ, Алинӕ? Дзерассӕ мын афтӕ загъта, ӕмӕ ды йӕ хъуыды дӕр нал кӕныс, уыцы студентон уалдзӕг куыд уыди. Дӕ цӕсты кӕронӕй дӕр ӕй федтай, ома Ныр мын афтӕ куыд фӕдзурыс, Дзерассӕ? Ныртӕккӕ йӕм иууылдӕр иумӕ бакӕсӕм, цымӕ куыд вӕййы, сӕхи куыд ӕнкъарынц, нӕ? Ӕмӕ куыд фӕцӕттӕ кӕнынц, Куыд фӕцӕттӕ кӕнынц, уый дӕр фенӕм, ӕмӕ Студенты уалдзӕг йӕ тӕмӕны бацыд. Конкурсы сӕйраг нысан у курдиатджын фӕсивӕд рабӕрӕг кӕнын. Ӕрвылаз йӕ архайджытӕ сӕ дӕсныдзинад равдисынц кафты ӕмӕ зарды. Сӕ арӕхстдзинад та театралон аивады, цыргъзондты ӕмӕ дзырдарӕхстыты клубты ерысты, пантомимӕ ӕмӕ цирчы дӕсныйады. Цы уавӕрты архайынц, уый хуыздӕр базоныны тыххӕй арӕзт стӕм нӕ республикӕйы фӕсивӕды галуанмӕ. Ацы фестивальмӕ фӕсивӕд сӕхи рагацау бацӕттӕ кӕнынц. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ архайджыты нымӕц рӕзы. Бирӕтӕ дзы сӕхи бацӕттӕ кӕнынц алы номинацимӕ дӕр. Уый тыххӕй сын нӕ республикӕйы фӕсивӕды комитет радих кӕны сӕрмагонд агъуыстытӕ. Это самая большая гримерка. Ай у ӕппӕты стырдӕр гримеркӕ. Дих сӕ кӕнӕм номыртӕм гӕсгӕ. Ахуыргӕнӕндон цас фылдӕр номыртӕ бацӕттӕ кӕны, уыйас сын стырдӕр агъуыст раттӕм. Зӕгъӕм, университет кӕнӕ институт фондз-авд номыр куы бацӕттӕ кӕна, уӕд сӕ гримеркӕ дӕр къаддӕр уыдзӕн. Номинаци ӕнӕхъӕн чи ӕхгӕна, уыдонӕн та стырдӕр. Ныртӕккӕ регионалон къӕпхӕны ерыстӕ фесты. Алчидӕр архайдта жюрийы уӕнгты сцымыдис кӕныныл. Уӕдӕ залы дӕр ӕрвылаз студенттӕй къух бакӕнын нӕ вӕййы. Алчидӕр сӕ фӕбӕллы йӕ уарзон факультеты уӕлахизмӕ. Фӕлӕ сценӕмӕ рахизыны размӕ алы студент дӕр йӕ мидтыхстыл хъуамӕ фӕтых уа. А сейчас мы с вами пройдем. Ныртӕккӕ та схиздзыстӕм сценӕмӕ. Ам архайджытӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, цалынмӕ сӕм амонӕг нӕ фӕдзура, уӕдмӕ. Ацы фестиваль студентты хсӕн стыр бӕрӕгбон у. Йӕ фыццаг къӕпхӕн вӕййы ахуыргӕнӕндӕтты. Хуыздӕр номыртӕ чи равдисы, уыдон рацӕуынц республикон къӕпхӕнмӕ. Уырдыгӕй та хуыздӕртӕ ӕвзӕрст ӕрцӕуынц ӕппӕтуӕрӕсеон студентты уалдзӕгмӕ. Студенческая весна у нас представлена. Ацы аз студентты уалдзӕг уыд ӕртӕ хайы арӕзт: театралон аивад ӕмӕ оригиналон жанр, кафты дӕсныйад ӕмӕ музыкалон дӕсныйад. Гала-концерты равдисӕм. ӕппӕты ирддӕр номырты. Студентты уалдзӕг алы аз ӕрӕмбырд кӕны ног архайджыты ӕмӕ та дзы ногӕй раргом кӕнынц курдиатджын фӕсивӕды. Ӕнӕивгӕ дзы у ӕрмӕст хъӕлдзӕгзӕрдӕйы ахаст. Ӕлборты Алисӕ, Гаглойты Артур, Тыджыты Марьянӕ сӕрмагондӕй ӕмбалджынтӕн. Бузныг, чи нын бацӕттӕ кодта ахӕм рӕсугъд Ӕлборты Алисӕйӕн бузныг Стыр бузныг. Тынг цымыдисаг ӕрмӕг бацӕттӕ кодта. Нуазтӕм раздӕхӕм. Уӕдӕ. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, куыд уӕм кӕсы, цавӕр хицӕндзинӕдтӕ ис техникумы ӕмӕ, зӕгъӕм, университеты? Техникумы сывӕллонгӕстӕ вӕййӕм. Техникум, ой, Дарддӕр сымах уӕлдӕр ахуырад райсынмӕ хъавут? Уӕдӕ. Ӕнӕмӕнг нӕ? Кӕмӕй уӕ фӕнды суӕвын? Юрфак. Ага. Мӕн дӕр мӕн мӕнӕ техникумы цы отделение дӕсныйы дӕн, ууыл мӕ дарддӕр фӕнды. Дарддӕр архайдзынӕ, нӕ? Фидӕны ды чи уыдзынӕ? Земельное имущественное отношение. Ныртӕккӕ факультеты туризмы ахуыр кӕнын, мӕ дарддӕр дӕр афтӕ ацӕудзынӕн. Теперь зӕгъут ма, хӕххон металлургон техникум йӕ практикӕ кӕм вӕййы, сымах уыдыстут, кӕм фӕархайынц студенттӕ? Кӕд туризм уыд хохмӕ фӕцӕуӕн. Хохы дӕр вӕййут, нӕ? Цымыдисаг рауайы уыдыстут сымах ныридӕгӕн. Уый тынг хъӕугӕ хабар у студентӕн, цӕмӕй практикӕмӕ цӕуа ӕмӕ йӕхи фӕлвара. Мӕгуыр у. Цыдӕр ног, зӕгъӕм, зонындзинӕдтӕ, ӕнтыстдзинӕдтӕ раргом кӕны студентты? Но хицӕн ног бынӕттӕ вдисы. Афтӕ зӕгъдзынӕн. Нӕ раздӕр уазджыты куыд бафарстон, афтӕ ма сымах дӕр нӕ бафӕрсгӕ нӕй. Хъӕлдзӕгдӕр уӕм ахуыры бонты цы кӕсы? Фылдӕр уӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы? Ног ӕмбӕлттӕ. Ног ӕмбӕлттӕ сымахмӕ та чызджытӕ? Махӕн дӕр. Зӕгъӕм, исты худӕг цауыл ӕрцыдис? Афтӕ никуы уыдаид. Нӕ, никуы уыди. Бирӕ нӕм уыди, фӕлӕ йӕ ныр не рхъуыды кӕндзыстӕм. Ӕнӕнхъӕлӕджы нӕ? Мӕнӕ, мӕнӕ та фарста мӕ размӕ нӕ уазджыты, цыма ныртӕккӕ мӕнӕ иу цӕстӕй кӕмӕ бакӕсы экзамены рӕстӕг, нӕ шпаргалкӕ кӕй хонынц, не хсӕнӕй афтӕ зӕгъдзыстӕм, уыдон сымахмӕ исты хуызы ногдзинӕдтӕ фӕзынди уыцы хъуыддаджы? Мах сӕ иууылдӕр радзурдзыстӕм, цӕмӕй сӕ ахуыргӕнджытӕ зоной. Мӕ цӕстӕй мауал пайда кӕнат сымах. Ма ахуыр кӕнат. Арӕхстджын разынынц студенттӕ ныртӕккӕ ӕви уыйбӕрц раздӕр та сӕ ахуыргӕнджытӕ базонынц. Раздӕр-иу сын ӕрхъуыды кодтой Зерас, суанг ма дӕр мӕнӕ цыма фӕндыр афтӕ уый акодтой. Ныр афтӕ ницуал. Мах алцыдӕр нӕхи зондӕй. Цынӕ шпаргалкӕ дӕм уӕддӕр ахуыргӕнӕг базондзӕнис. Уӕддӕр дӕ бамбардзӕн. Сфыссын. Ныртӕккӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр алцыдӕр базыдтой ӕмӕ сӕхи ис афтӕ скӕн, цыма йӕ нӕ уынынц, фӕлӕ алцыдӕр фенынц. Иууылдӕр цы зонынц, нӕ? Сӕхӕдӕг дӕр кӕд афтӕ кодтой. Афтӕ нын Агуындӕ, зӕгъ-ма, зӕгъ-ма мын, гьер, мӕнӕ куыд загътай, афтӕмӕй бирӕ уӕлахиздзинӕдтӕ райстай, дыууӕ дын сты, фӕлӕ ма бирӕ архайдтай. Ер ахуыр рӕстӕг дӕр афтӕ дӕ ахуыры мидӕг, ӕви ӕрмӕстдӕр мӕнӕ аивады? Ахуыры дӕр. Ахуыры дӕр уарзыс, цӕмӕй... Фондзтыл ахуыр кӕнын. Раппӕлӕм дзы, нӕ? Раппӕлӕм дзы, Алинӕ, ды та куыд ахуыр кодтай? Фондз куы цыппар, иуӕй-иу хатт ӕртӕ дӕр. Цӕй, афтӕ дӕр хъуамӕ. Иуӕй-иу хатт Зерас. Цы у сӕйрагдӕр, куыд уӕм кӕсы? Иуӕй-иу адӕм афтӕ зӕгъынц, мӕ мӕнӕ бынтон фондзтыл чи нӕ ахуыр кӕны, нӕ, уыдон, дам, царды фылдӕр бантысы, уый тыххӕй ма ӕнтыстджынӕй дӕр архайынц царды мидӕг. Сымахмӕ куыд кӕсы, ахуыр кӕнын хорз хъӕуы, цӕмӕй фидӕны дӕ фӕндаг рӕсугъд цӕуа? Мӕнмӕ гӕсгӕ хо. Стыр афтӕ. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Хъуамӕ хорз ахуыр кӕнай, нӕ? Диссаджы уазджытӕ дын ис, Дзерассӕ. Фылдӕр ма семӕ аныхас кӕниккам. Афтӕ ӕнхъӕл, цыма фылдӕр хъӕуы ахуыр кӕнын. Гъер ма мын зӕгъут, уӕ ахуыры рӕстӕг афтӕ дӕр ма фӕзӕгъынц, ӕмӕ мӕнӕ цы ахуыргӕнӕджыл ахуыргӕнӕг дын уыдзӕн царды, ой, тынг аразгӕ у, нӕ? Уымӕй дӕ цард куыд ацӕудзӕн дарддӕр. Зӕгъӕм дӕм фӕлмӕн цӕстӕй ракаст кӕнод, нӕ, гъер сымах куыд хъуыды кӕнут? Уымӕй аразгӕ у, иуӕй-иу ахуыргӕнӕг мӕнӕ бауарзын кӕны дӕсныйад дӕр. Сымахӕн ахӕм цаутӕ ис, мӕнӕ кӕцыдӕр ахуыргӕнӕг. Афтӕ уын бауарзын, чи у уыцы ахуыргӕнӕг? Хъарацаты Алинӕ. Чи йын сӕвӕрдта на сценкӕ, уый стыр бузныг ын. Уый уын бауарзын кодта аивад, афтӕ зӕгъӕн ис. Дӕуӕн дӕр афтӕ? Мӕнӕн дӕр афтӕ. Нӕ куратортӕ дӕр хорз сты, фӕлӕ Алинӕ хуыздӕр дзы нӕй. Арӕхдӕр ма ис фехъусӕн, ахуыр дам афтӕ ахсджиаг нӕу, цас цы рхъуыды кӕнай дӕ фидӕны, дӕхи сывӕллӕттӕн ӕмӕ дӕ цотӕн цы радзурай, уыцы хъуыддӕгтӕ. Куыд уӕм кӕсы, цы у ахсджиагдӕр? Ахуыр кӕнын у ахсджиагдӕр ӕви мӕнӕ уӕ хъӕлдзӕг цард? Хъӕлдзӕг цард. Хъӕлдзӕг цард. Уый фарста. Федтай, мӕнӕ наукон кусджытӕ куы уыдаиккой, уӕд загътаиккой, кӕнӕд наукон дӕсныйад. Сӕйрагдӕр ахуыр кӕнын. Стыр бузныг уын зӕгъӕм. Мӕнӕ хъӕлдзӕг цард загътат, ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй, амондджынӕй цӕрут, уӕ ахуыр рӕстӕг ӕрвитут. Стыр бузныг. дӕр уӕ къухы бафтӕнт. Иууылдӕр. Дзерассӕ, цы зоныс ӕз уарзын кафын фылдӕр. Ӕз дӕр тынг уарзын. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ды афтӕ цӕйдӕр тыххӕй афарстай, нӕ? Цӕйдӕр тыххӕй уӕдӕ ис ма нӕм иу уазӕг, фӕлӕ йӕ ӕнтыстдзинад равдисдзӕн йӕ кафтӕй. Телеуынады куыстӕн зӕгъӕм хӕрзбон. Хӕрзбон. Ӕмбӕлдзыстӕм та иннӕ цыппӕрӕмы. Бакӕсӕм кафтмӕ. Кафдзӕн та Геворкян Даниил ахӕм ацы хуызӕн уыдзӕн. Дӕ-иу бакастӕй дӕр циндзинад исын, ӕрфӕнды мӕ зарынӕй. Цы бон дӕ нӕ фенын, зӕрдӕйы рисын, ӕрмӕст уӕд ӕнкъарынӕй. Дӕу кӕй уарзын, уый дын куыд зӕгъон, куы нӕ йӕ ӕмбарын ӕй. Дӕ мидбылты худтыл худгӕ зӕрдӕйӕ ӕдзухдӕр ӕмбӕлинӕй. Нӕ рӕсугъд дунейыл демӕ цӕугӕйӕ ӕнусмӕ фӕцӕринӕй. О, цы кӕнон, ныр дын куыд зӕгъон, ма бауарзын дӕр ӕй. Ма мын бауадз тызмӕт сагъӕстӕ, мӕ зӕрдӕ ӕфхӕрынӕй. Нӕ фӕстаг фембӕлдты дӕхи куыд дардтай, ӕз уымӕй ӕмбӕрстонӕй. Дӕ цинтӕ, дӕ амонд ды кӕй ссардтай, кӕмӕдӕр мӕ бӕсты. Цы кӕнон, куыд ма цӕрдзынӕ зӕрдӕрысты фӕстӕ? Куыд хорз-иу уыдысты мӕйрухс изӕртӕ сӕ зарджытӕ хӕхтӕн Махӕй кӕд нӕ фӕдӕ, уӕддӕр мӕ зӕрдӕ дӕу мысгӕйӕ цӕрдзӕн. Диссаг, диссаг, ӕхсидгӕ уарзтӕн рохгӕнӕн куыннӕ и. О, тӕхуды, ӕнувыд уарзтӕн йӕ хорзӕх кӕй фӕци. О, тӕхуды, ӕнувыд уарзтӕн йӕ хорзӕх кӕй